Peb yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txhua leej txhua tus nyias yeej muaj nyias ib txoj kev npam. Thov cov muaj tsis txhob saib tsis tau cov pluag, thiab cov ntse los tsis txhob saib tsis tau cov ruam. Nco ntsoov hais tias peb ua tib neeg nyob nyias muaj nyias ntu. Zaj uas kuv yuav hais tom ntej no muaj lub npe hais tias vim kev muaj plhus thiaj tau raug kev txom nyem. Thov nej ib tsoom mloog tag nrho sawv daws nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Tau ntau txheej ntau tiam dhau los mus lawm, nyob rau ib lub zos uas muaj hav zoov ntsuab xwb xiab, cua tuaj txias zias paj hmab paj ntoo, tawg dawb paug, thiab me xyoob me ntoo laim txias. Nyob rau ntawm lub zos ntawd muaj ib niam txiv txom txom nyem, nkawd yug tau ib tug ntxhais lub npe hu Zuag Paj no. Ib niam txiv ntawd nkawd txom txom nyem tab sis mas nkawd kuj sib hlub heev li. Nkawd tus me ntxhais muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo, ces nkawd ho cia li tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Muaj ib hnub tus txiv mob mob, tus txiv thiaj li tau tag sim neej, tau tso tus niam thiab me ntxhais Zuag Paj cia ua ntsuag. Twb txom txom nyem los ua li cas hmoov yuav tsis rub, es kom sawv daws tau nyob ua ke mus ib sim neej, es tseem muab lawv sib faib sib qee, ib tug nyob nruab dab ho ib tug nyob saum neej thiab. Zuag Paj yog ib tug me ntxhais uas nquag thiab tsim txiaj mloog lus heev li. Nws kuj niaj zaus tawm mus nrog cov phooj ywg sawv daws ua si. Nyob rau ntawd kuj muaj ib yim neeg uas lawv yog neeg muaj txiaj nplua nuj, lawv muaj tub mab tub qhe txhij txhua tib si. Ib niam txiv ntawd kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu Kab Laim. Kab Laim yog ib tug ntxhais uas tub nkeeg tshaj plaws, vim hais tias niam thiab txiv muaj muaj nyiaj ces cia Kab Laim nyob noj pw noj thiab ywj Kab Laim siab xwb. Kab Laim tus kheej nrog rau niam thiab txiv yeej saib tsis tshua tau cov neeg txom nyem thiab cov neeg ruam li. Zuag Paj mus ua si ces Kab Laim tuaj pom los Kab Laim yeej hais Kab Laim cov phooj ywg tuaj ntaus Zuag Paj, ntaus ntaus mas Zuag Paj tej ntsej muag yeej ntsuab tag. Vim hais tias yus yog neeg txom nyem ces hais li cas los ntshe yuav tsis yeej luag. Tau tsis ntev hnub tsis ntev xyoo dhau mus, Zuag Paj kuj hlob tiav nkauj, pab tau leej niam ua liaj ua teb thiab ua noj ua haus lawm tiag tiag. Zuag Paj thiab Zuag Paj niam nkawd ua ib daim teb uas yog nkawd li cog nplej cog mov noj, ho ib daim teb ces yog cog pob kws cog qos ntoo xwb, cog nyuag dib nyuag taub xwb. Nkawd ib niam tub ua lub neej ntsuag, yam txom nyem kawg nkaus li, tab sis mas nkawd kuj khwv txaus nkawd noj tsis mus thov leej twg. Zuag Paj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li, tag nrho nyob rau hauv lub zos hauv lawv kuj tus twg los yeej qhuas hais tias Zuag Paj yog ib tug ntxhais nquag thiab Zuag Paj zoo nkauj heev. Ua rau Nkauj Laim khib thiab mob siab heev li, Nkauj Laim thiaj li yim ntxub Zuag Paj tshaj qub lawm xwb. Muaj ib hnub Zuag Paj niam thiaj li tawm mus khawb ntsuag coj los noj. Zuag Paj niam nyuam qhuav tawm kiag rau sab nraum rooj vag xwb, kuj pom Nkauj Laim thiab Nkauj Laim niam nkawd tuaj. Nkauj Laim niam hais tias, Koj yuav mus dab tsi? Zuag Paj niam kuj teb hais tias, Twb yog tsis muaj dab tsi noj lawm es kuv yuav mus khawb ntsuag xyoob os. Es neb puas mus? Yog hais tias neb mus no ces kuv twb hais lawv thiab es peb sawv daws mus. Nkauj Laim thiab Nkauj Laim niam nkawd kuj ke hais ke plhe ncauj hais tias, Peb yog cov neeg muaj txiaj nplua nuj, peb tsis yog cov neeg txom nyem li nej, ntsuag xyoob xwb peb tsis noj, peb noj nqaij xwb. Zuag Paj niam thiaj nug hais tias, Yog li ntawd neb yuav tuaj mus dab tsi os? Nkauj Laim niam kuj teb hais tias, Kuv yuav coj kuv tus me ntxhais tuaj mus yuav khaub ncaws hnav. Kuv tus me ntxhais kuv yuav tsis pub hnav qub li koj tus li. Zuag Paj niam thiaj li hais tias, Nej yog cov neeg muaj ces nej tej me nyuam yuav tau hnav tshiab, ho kuv tus ces hnav li ntawd xwb los yeej tau thiab yeej zoo kawg li lawm os. Nkauj Laim thiaj teb hais tias, Yog hais tias Zuag Paj tsis muaj khaub ncaws hnav es nws ntshaw ntshaw no, hnub twg kuv muab kuv cov khaub ncaws qub pov tseg rau puag nram peb lub qhov uas pov tseg tej khoom qub nrad, es kom Zuag Paj tuaj mus khaws hnav nawb. Hais li ntawd ces Nkawd ib niam tub txawm sib tw luag mus lawm. Zos Paj niam kuj quaj quaj thiab xav hauv siab hais tias txawm kuv txom nyem npaum li cas los yuav tsis pub kuv tus ntxhais tuaj khaws koj tej khoom qub coj los hnav thiab coj los siv li. Zos Paj niam kuj tau mus khawb ntsuag rau ntawm ib lub zoov uas tsaus nti thiab yeej yog xyoob li xyoob xwb. Zos Paj niam khawb mus khawb los ib hnub kuj tau ntsuag xyoob ntau heev li. Ua li cas mus ob peb ruam tom ntej xwb, pom ib tug ntsuag xyoob loj loj pham pham tag zog nyob rau sab tod. Zos Paj niam thiaj li taug kev mus, tab tom muab rab tuam txhob khawb kiag xwb, ua li cas cia li to kiag lub qhov rau hauv lawm, ces Zos Paj niam rab tuam txhob cia li hlauv hlua rau hauv lawm. Zos Paj niam muab muab li cas los yeej muab tsis tau li, muab hmab los nqe, muab pas los nqe los yeej tsis tau li. Zos Paj niam thiaj li hais tias hauv kuv lub neej muaj rij rab tuam txhob ntawm no xwb, yog hais tias nws tseem poob li no es kuv muab tsis tau thiab, kuv yuav muab dab tsi mus khawb ntsuag khawb qos. Zos Paj niam quaj quaj thiab khuv xim rab tuam txhob heev li, sawv tsees tab tom yuav taug kev los mus tsev, tab sis mas ho xav kiag hais tias tej laus piv txoj lus hais tias yus muab tsis tau dab tsi kom hu dab hu tej tswv dej tswv av es lawv yuav pab tau yus. Zos Paj niam thiaj li qw hais tias nej leej twg kam muab tau kuv rab tuam txhob rau kuv ces kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau nws. Hais kiag lo lus ntawd tag nrho xwb cia li hnov ib lub suab txiv neej teb hais tias koj kam muab koj tus ntxhais tiag tiag los yog hais tias muab rau rab tuam txhob rau koj lawm? Nws thiaj li hais tias yog los mas, yog hais tias leej twg muab tau kuv rab tuam txhob rau kuv ces kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau nws. Yog li ntawd tus txiv neej nws thiaj li hais tias yog li ntawd kuv muab rab tuam txhob rau koj tab sis mas koj tsis txhob ntshai kuv na. Zos Paj niam hais tias ua li ntawd los tau. Zos Paj niam ntsia rau ntawm lub qhov na has ua li cas ib tug nab loj li loj dub nciab cia li muab rab tuam txhob npuav ntawm qhov ncauj tawm los mus. Zos Paj niam ntshai li ntshai tshee li tshee xwb. Tus nraug nab nws hais rau Zos Paj niam hais tias niam tais, koj nco ntsoov koj lo lus nawb. Zos Paj niam ua tsis tau li cas thiaj li hais tias ua li ntawd kuv mam li nco ntsoov kuv lo lus. Nraug nab hais rau Zos Paj niam hais tias kuv tsis pom nej tsev, yog li ntawd kuv yuav ua li cas los nrhiav tau koj? Zos Paj niam thiaj li hais tias kuv yuav muab cov ntsuag xyoob ntawm no tev taug kev, es ib chim yog koj los no ces koj raws cov tawv ntsuag xyoob ntawm no los nawb. Zos Paj niam thiaj li tsawv nkaus rab tuam txhob kev khiav kev quaj los hais tias ua li cas yuav hu tau yuam kev lawm, es zaum no yuav tau muab yus tus me ntxhais rau niag nab ntawd tiag tiag. Zos Paj niam los txog tsev, Zos Paj niam los zaum quaj quaj thiab hmo ntawd tsis kam noj hmo li. Zos Paj thiaj li ua twb zoo los nug, Zos Paj niam thiaj li qhia tag nrho txhua yam rau Zos Paj. Zos Paj kuj cev kiag tes so kiag leej niam lub kua muag hais rau leej niam hais tias kuv niam, koj tsis txhob quaj mog. Txawm hais tias kuv yuav mus yuav nab los kuv yeej yog koj tus me ntxhais li qub, kuv yeej tsis tso koj, es koj ua ib siab tsis txhob quaj quaj nawb mog. Ua li cas tib pliag ntawd xwb txawm sim hnov rhib rhuaj rhib rhuaj. Zos Paj niam thiaj li hais tias me ntxhais, tej zaum tus nab ntawd los lawm es koj mus nyob rau tom koj chav nawb mog. Mus nkaum twj ywm rau tod, tsis txhob tawm los, es kuv mam li kom nws maj mam cev nws tus tw nkag los ua ntej kom koj tsis txhob ntshai nws. Zos Paj thiaj li khiav ceev nceev rau tom Zos Paj tshav lawm. Nraug nab los khob khob qhov rooj, Zos Paj niam qhib kiag ua cas yog nraug nab tiag tiag. Zos Paj niam thiaj li hais tias kuv tus me ntxhais nyob tom txaj tod, tab sis mas koj yuav nkag mus rau hauv tsam nws ceeb thiab nws ntshai koj. Yog li ntawd koj yuav tsum tau maj mam cev koj tus tw nkag mus ua ntej. Nraug nab kuj ua li ntawd, mus rau tom Zos Paj chav maj mam cev tus tw ua ntej. Ua li cas thaum tshwm plaws lub taub hau lawm, Zos Paj kuj qw ib suab nrov nrov. Nraug nab thiaj li hais rau Zos Paj hais tias thov txim os Zos Paj, uas kuv ua rau koj ceeb thiab koj ntshai. Tsis txhob ceeb thiab tsis txhob ntshai kuv mas, kuv tsis yog nab phem li koj xav. Tab sis mas tam sim no koj niam twb muab koj rau kuv lawm, hmo no kuv yuav tsum nrog koj pw ntawm no nawb. Zuag Paj ua tsis tau li cas thiaj li quaj quaj cia xwb hais tias, yog hais tias kuv niam tau cog lus rau koj lawm, ces koj nrog kuv pw ntawm no los yeej tau kawg. Hmo ntawd Nraug Nab thiab Zuag Paj nkawd kuj tau pw ua ke. Zuag Paj ntshai heev li vim hais tias tus pw ntawm Zuag Paj ib sab yog tib tug nab loj li loj chev ceev ntawd xwb. Tag kis ntawd qaib qua thawj tsig, tus nab ntawd cov plhaw, cov nplai maj mam yaj, tsig thib ob los maj mam yaj thiab. Ces kaj ntug kiag Zuag Paj hnov los ua li cas tus nab ntawd ploj mus lawm. Ntsia ua li cas ho yog ib tug tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no Zuag Paj tsis tau pom dua li, thiab nws hnav nws cev khaub ncaws txawv heev li, pw ntawm Zuag Paj ib sab. Zuag Paj thiaj li sawv tsees khiav hais tias, koj yog leej twg ua li ntawd tus nab ntawd dua twg lawm? Nraug Nab thiaj li hais rau Zuag Paj hais tias, Zuag Paj, kuv ces txawm yog tus nab ntawd ntag. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yog txiv huab tais nab tus tub. Zuag Paj yuav quaj los tsis zoo quaj, yuav luag los tsis zoo luag, kuj ho ntshai ib tsos hais tias yog nab, kuj ho nyiam hais tias yog ib tug tub hluas zoo nraug heev li. Zuag Paj niam thiaj li ua tau tshais tib si, xav hais tias nab ces noj nqaij nyoos xwb, nqa tau ib thooj nqaij nyoos coj los tso rau ntawd thiab hu Zuag Paj thiab Nraug Nab nkawd los noj tshais. Tab sis thaum nkawd ob leeg tawm tom txaj los mus ua li cas ho yog ib tug tib neeg zoo zoo nraug lawm xwb. Zuag Paj niam ceeb loj heev thiaj li nug hais tias, tus nab ntawd dua twg lawm? Me tub, puas yog hais tias koj tuaj tua tus nab ntawd pov tseg lawm? Zuag Paj thiab Nraug Nab nkawd thiaj li qhia txhua yam rau Zuag Paj niam. Zuag Paj niam zoo siab heev li. Txij li hnub uas Nraug Nab los nrog nkawd nyob, Nraug Nab muaj hwj huaj ua nkawd tej vaj tej tsev zoo heev li, muaj nyuag paj hmab paj ntoo, dej ntws ntshiab si, thiab lawv nplua nuj muaj nyiaj heev li. Tag nrho lub zej zog ntawd tus twg los tus qhuas, tus twg los tus hais. Lawv hlub hlub Zuag Paj nkawd ib niam tub, tus twg los tus hais tias Zuag Paj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj thiab nquag heev li, nws tsim nyog tau ib tug tub hluas zoo li ntawd lawm. Lawv tej lus hais thiab tej lus qhuas ntxhe lawm mus txog rau Nkauj Laim thiab Nkauj Laim niam nkawd ob lub pob ntseg. Nkauj Laim txiv ces luag yog txiv neej, luag tsis khes txog tej ntawm no, ho Nkauj Laim niam thiab Nkauj Laim nkawd tsis ntseeg li thiaj li tawm tuaj soj. Nkauj Laim pom Nraug Nab zoo nraug heev li thiab nws hlub Zuag Paj heev li, nkawd ob leeg sib tuav tes rawv mus ub mus no xwb. Nkauj Laim khib thiab mob siab heev li, thiaj li hais rau leej niam hais tias, kuv niam, kuv yuav tsum mus txeeb kom tau tus hluas nraug ntawd los rau kuv xwb, yog hais tias kuv txeeb tsis tau mas tsis tau li. Nkauj Laim niam thiaj li hais tias, me ntxhais, cov zej zog ntawm no lawv twb ntxub wb txaus lawm, yog hais tias koj tseem mus txeeb Zuag Paj tus txiv thiab, ces wb kawg tuag xwb thiab, thiab yog hais tias koj txiv paub ces wb kawg tuag xwb. Thaum hais kiag lo lus ntawd tag nrho xwb, tus ntxhais qhev uas nrog lawv nyob ntawd thiaj li hais tias, niam hlob, kuv xav mas koj cia li mus nug seb Zuag Paj niam mus ua dab tsi ua li cas ho cia li yuav coj tau tus tub hluas zoo nraug mus li ntawd los. Raws li kuv hnov mas hais tias nws coj puag tom hav zoov los xwb no lauj. Hais kiag lo lus ntawd tag nrho, Nkauj Laim thiab Nkauj Laim niam nkawd thiaj li mus rau tom Zuag Paj thiab Zuag Paj niam lawv lub tsev. Mus txog tod Nkauj Laim niam thiaj li hais tias, Hoj yau, koj mus ua dab tsi los ua li cas koj yuav tau tus vauv zoo ua luaj li thiab koj yuav muaj nyiaj ua luaj li lawm, koj tej vaj tej tsev ntawm no tseem loj tshaj kuv tej vaj tej tsev lawm thiab. Thov koj qhia rau kuv thiab puas tau? Zuag Paj niam thiaj li qhia tag nrho txhua tsav txhua yam rau Nkauj Laim niam. Nkauj Laim niam yeej tsis keeb lub sij hawm li, ncaj qha khiav kiag los txog ntua tom tsev hais kiag rau tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, kuv yuav mus ua li ntawd. Tag kis ntawd sawv ntxov ntxov Nkauj Laim niam thiaj li nqa ib tug tuam txhob mus khawb ntsuag xyoob raws tej kwj deg tawv tej kwj ha. Mus mus kuj pom ib tug ntsuag xyoob loj loj li hais ntawd, Nkauj Laim niam thiaj li tau khawb tho ib lub qhov rau hauv lawm thiab tiag. Yog li ntawd Nkauj Laim niam thiaj li tau hu hais tias yog hais tias tus neeg twg, tsis hais neeg los hais dab, yog hais tias muab tau rab tuam txhob los ces Nkauj Laim niam yuav muab Nkauj Laim rau. Hu txog ob peb zaug ib pliag na has cia li hnov ib lub suab txiv neej teb los mus hais tias, Koj Koj hais tiag tiag los? Yog hais tias koj hais tiag ces kuv mam li muab koj rab taum txhob rau koj. Nkauj Lais niam hais tias, Kuv yeej hais tiag tiag li. Yog li ntawd cia li tawm plaws ib niag nab muab rab taum txhob los zoo ib yam li zog Paj niam thiab. Nkauj Lais niam mas zoo siab tshaj plaws li. Nkauj Lais niam xav kiag hauv lub siab hais tias zaum no yuav ua kom tshaj zog Paj nkawd ib niam tub thiab. Tus nab ntawd nug hais tias, Kuv yuav ua li cas thiaj li pom qab nej lub tsev? Nkauj Lais niam thiaj li hais tias, Kuv mam li muab cov ntsuag xyoob tev es koj raws cov plhaub ntsuag xyoob los mus nawb. Ib chim ntawd tsaus ntuj, Nkauj Lais niam los muab Nkauj Lais da dej zoo zoo thiab muab Nkauj Lais kho khaub ncaws zoo nkauj tag zog rau Nkauj Lais hnav, tso Nkauj Lais mus nyob rau tom Nkauj Lais chav tos. Nkauj Lais mas zoo siab, lub siab mas dhia tig toog xwb. Tib pliag ntawd xwb tsaus ntuj zuag, ua li cas txawm sim hnov rhij rhej rhij rhej los. Nkauj Lais niam qhib plho qhov rooj hais tias, Nraug nab, koj twb los lawm los? Yog hais tias koj los lawm ces koj los mus tsev, es koj mus rau tom Nkauj Lais chav. Nkauj Lais chav ces mus ntawm no mus ces nyob rau sab laug. Nraug nab zoo siab heev li, thiaj li ncaj qha mus rau tom Nkauj Lais chav. Thaum Nkauj Lais niam pom tus nab mus tod lawm, Nkauj Lais niam lub siab mas yeej nyob tsis tswm nyob tsis taus li, zoo siab heev qhov yuav tau ib tug vauv nab zoo zoo ib yam li zog Paj niam thiab. Nkauj Lais niam tsis qhia tej xwm txheej no rau Nkauj Lais txiv paub li, es cia li mus nyob rau ntawm ib sab qhov rooj nyob sab nraud mloog seb Nkauj Lais thiab tus nraug nab ntawd nkawd yuav teb thiab yuav sib tham li cas. Tus nab ntawd hais rau Nkauj Lais hais tias, Nkauj Lais, kuv los no ces kuv los yuav koj, es hmo no kuv nrog koj pw ntawm no. Nkauj Lais zoo zoo siab, cav muaj muaj plhus khawm kiag tus nab pw. Ua li cas ib me chim tsaus tsaus ntuj ib tag hmo, Nkauj Lais hnov rhib rhiab Nkauj Lais sab ko taw. Nkauj Lais ntsia na has ua li cas tus nab ntawd twb rua qhov ncauj loj loj muab Nkauj Lais nqos ploj sab ko taw lawm. Nkauj Lais qw hais tias, Kuv niam, niag nab ntawm no es nws noj kuv lawm os, twb noj txog kuv sab ko taw lawm tiag. Nkauj Lais niam kuj teb nraum zoov tuaj hais tias, Ntuj, ua li cas nraug nab ib nyuag thab xwb mas cas nyiam zoo siab li, nyiam qhia leej niam tib si os, tsis txaj muag pob. Tib pliag xwb txog rau ntawm hauv caug lawm, rov qab qw hais tias, Kuv niam, tus nab ntawm no nws rov qab nqos kuv dua lawm tiag tiag os, twb txog ntawm kuv lub hauv caug lawm. Nkauj Lais niam kuj teb hais tias, Me ntxhais, nws hlub hlub koj es nws lam tawb koj xwb os, ua twj ywm os, tsam koj txiv hnov es txaj muag. Tib pliag xwb tam sim nqos ti nkaus pem Nkauj Lais lub duav. Nkauj Lais hais tias, Kuv niam, tus nab no noj kuv lawm tiag tiag hos. Nkauj Lais niam hais tias, Ua li cas yuav mus taug ntsej luaj li lauj, kav tsij pw twj ywm los mas, nws hlub hlub koj es nws thab koj xwb na, koj tsis txaj muag rau niam los cas koj pheej qhia niam na. Tib pliag ntawd xwb nws maj mam nqos ti nkaus ntawm Nkauj Lais lub caj pas lawm. Nkauj Lais hais tias, Kuv niam, pab kuv na, yog hais tias koj tsis pab kuv ces kuv tuag zaum no li hos, nws nqos txog ntawm kuv lub caj pas lawm os. Nkauj Lais niam tseem hlub ib suab nrov nrov hais tias, Ntuj aw ntuj, cas kuv tus me ntxhais tau txiv tshiab yuav tsis txaj muag li os, yuav qhia leej niam mus mus los los li lauj. Ua li cas tib pliag ntawd xwb cia li tsis hnov Nkauj Lais qw thiab tsis hnov Nkauj Lais hu li lawm. Leej niam zoo zoo siab hais tias, Zaum no kuv tus me ntxhais tsaug zog lawm, ces yus yuav tau zoo tsaug zog thiab. Tag kis ntawd kaj ntug sawv ntxov ntxov, Nkauj Lais niam thiaj li hais kom cov tub txib mus ua tau ib co zaub ib co mov qab qab coj los tso rau ntawm qhov chaw noj mov. Nkauj Lais niam zoo zoo siab cav khiav ncaj qha rau tom Nkauj Lais lub txaj mus hu Nkauj Lais na has. Mus txog ntua tod ua li cas tus nab ntawd lub plab mas loj li loj xwb tsis pom Nkauj Lais li lawm, ho tus nab ntawd tsaug zog muaj plhus ntxiag rau ntawd. Nkauj Lais niam hais tias, Me ntxhais, koj dua twg lawm na? Tus nab ntawd hnov kiag, tus nab ntawd thiaj li khiav kiag xaub hlua rau hauv av uas yog mus rau ntawm lub qhov rai mus rau sab tim ntug zos lawm. Nkauj Lais niam paub hais tias zaum no yog tus nab ntawd noj Nkauj Lais lawm tiag tiag, thiaj li mam los qhia leej txiv. Leej txiv npau taws thiab chim heev li, thiaj li txib tag nrho cov tub mab tub qhe thiab tag nrho cov tswv zos txhua leej txhua tus uas yog cov txiv neej nqa hmuv nqa riam mus tua tus nab ntawd. Thaum lub sij hawm lawv khiav mus rau tim tus nab, tus nab tab tom chev ua ib pob thooj, vim hais tias nws noj tsau heev li, nws mus tsis tau qhov twg. Tag nrho lawv txhua leej txhua tus thiaj li mus muab tus nab ntawd tua tuag, thiaj li phua lub plab muab Nkauj Lais tawm los. Muaj txoj hmoo zoo uas Nkauj Lais tsis tuag, vim hais tias tus nab ntawd cov ntshav kuj tsis ntau luaj twg, vim hais tias nws yoo ntev ntev lawm. Nkauj Laim tus kheej ces yog los ntshav thiab los nab cov quav tag li, lawv thiaj li coj Nkauj Laim los txog tom tsev. Tag nrho niam txiv kwv tij pej xeem tag nrho sawv daws tus twg los tus tuaj mus luag thiab ces nkawd ib niam tub hais tias cov niag neeg muaj plhus vam ntau txog thaum kawg zoo li no puas txaj muag thiab. Nkauj Laim quaj quaj vim hais tias txoj kev txaj muag tsis muaj ib zaug yuav txaj muag npaum li no lawm. Nkauj Laim thiaj li txib kiag tus ntxhais txib hais tias koj cia li nrog kuv coj kuv mus da dej tam sim no. Tus ntxhais txib ntawd thiaj li nrog Nkauj Laim mus, tab sis mas tsis yog mus rau tom Nkauj Laim lawv lub qhov dej lawm, cia li nqis mus rau nram tus ntug dej. Ces tus ntxhais txib ntawd hais tias Nkauj Laim, ntxuav ntawm no xwb os. Nkauj Laim kuj hais tias ntawm no dej tsawg heev li, yuav ntxuav tsis tag cov ntshav nab. Nkawd kuj mus ntxiv, mus mus txog ib qho uas muaj lub pas dej. Tus ntxhais ntawd kuj hais tias Nkauj Laim, ntxuav ntawm no xwb. Nkauj Laim kuj hais li qub xwb thiab. Nkawd mus dhau tsib lub roob tsib lub zoov uas yog mus rau ntawm ib lub hiav txwv uas loj tshaj plaws li, uas ntsia npaum cas los yeej ntsia tsis thoob. Nkauj Laim cia li hais tias kuv yuav ntxuav ntawm no thiaj li yuav tag cov ntshav nab uas nws noj kuv ntawm no. Tus ntxhais qhev ntawd hais rau Nkauj Laim hais tias Nkauj Laim, ua li cas los tsawg npaum koj es koj tseem yuav tuaj mus ntxuav lub hiav txwv no? Kuv xav hais tias koj ntxuav lub qhov dej pem tsev xwb tau heev lawm. Nkauj Laim hais rau hais tias koj mus txog tsev ces koj mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab koj hlub nkawd nawb. Hais txog ntawm kuv tus kheej yuav khiav tsis dim kuv txoj kev txaj muag, yog li ntawd kuv yuav tsis nrog nej nyob ua tib neeg mus ntxiv lawm. Tus ntxhais qhev ntawd hais tias Nkauj Laim, hais dab tsi li koj, qhov nyuag no xwb tsis tsim nyog koj yuav txaj muag. Nkauj Laim thiaj teb nws hais tias txhua leej txhua tus kuv tsis txaj muag, tab sis mas tus kuv txaj muag tshaj plaws ces yog Zuag Paj thiab Zuag Paj tus txiv nab nkawd. Kuv yuav nrog tsis tau nej nyob lawm. Hais lo lus ntawd tag nrho, Nkauj Laim kuj nkag kiag rau hauv pas dej, Nkauj Laim kuj mus tob zus tob zus. Tib pliag xwb, Nkauj Laim kuj mus ploj ntais Nkauj Laim lub taub hau lawm. Tus ntxhais qhev ntawd hu Nkauj Laim ob peb suab, ua li cas cia li pom kiag tug tw ntses loj loj tshwm plaws sab nraud. Tawm plaws yog Nkauj Laim cia li mus ua tus ntses ntawd lawm. Nkauj Laim hais tias ua tib neeg ntshe txhua leej txhua tus los yuav hais ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam. Yog li ntawd kuv yuav mus ua tus ntses ntawm no, thiab kuv yuav nkag mus nyob rau hauv lub qab thau dej, yuav tsis tawm los rau tib neeg ntiaj teb pom ib zaug ntxiv li. Thaum hais lo lus ntawd tag nrho, Nkauj Laim kuj ua luam dej mus rau puag tom plawv lawm. Tus ntxhais qhev kuj ntshai heev li thiab kuj cia li khiav rov qab los rau tom zos los piav txheej txwm txheej tag nrho rau txhua leej txhua tus mloog. Tus tswv zos thiaj li cem Nkauj Laim niam hais tias tim koj xwb, ua li cas yus twb muaj lawm yus ho tsis nyob tas muaj es yus ho ua dog ua dig zoo li no, es tam sim no tej me nyuam lawv khiav mus li no lawm koj yuav ua li cas? Nkauj Laim txiv los chim heev li, tab sis mas ua tsis tau li cas li thiab. Txij li hnub ntawd los mus ces Nkauj Laim niam thiab Nkauj Laim txiv nkawd kuj nyob ob leeg nrog rau cov tub txib tub mab tub qhe lawm xwb, kuj tsis muaj Nkauj Laim lawm. Hais txog ntawm Zuag Paj thiab Zuag Paj tus txiv thiab Zuag Paj niam kuj ua lub neej kaj siab lug thiab muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, muaj noj muaj haus, muaj tsev zoo, muaj nyiaj siv ib yam li luag tej lwm tus thiab. Ib tsoom mloog sawv daws, kuv zaj dab neeg kuv tsuas yog muab coj los mus hais xaus li no lawm xwb. Txawm hais tias kuv hais tsis zoo los nej txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv nyuam qhuav hais dab neeg tshiab tshiab xwb thiab nawb. Ib qho ntxiv txawm hais tias kuv hais tau qhov twg yuam kev los thov nej txhua leej txhua tus ho pab zam lub txim rau kuv thiab. Kuv tsuas yog muab coj los mus hais ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog xwb, thov nej tsis txhob coj mus ua tej yam thiab hais tej yam uas tsis zoo rau na. Ua tsaug ntau ntau, thov nej txhua tus phab txhawb nqa kuv thiab, peb mam sib ntsib dua lwm zaj.